Asake's friends are complaining that he no longer replies messages. Yemi Elesho. Asake, why? Na him talk this one. Elesho talk say he and Asake na the same school dey go, and some of the friends wey dey dey together don dey talk say Asake no dey reply message, no dey pick call and all blah blah. But him dey still defend Asake say e get level wey you go reach in life, you no go fit dey relate with people like before, maybe because of the new people you meet every day or busy schedule. But a friend that is a friend still remain a friend, because if you're a good friend, you shouldn't forget your old friends. That's how me I see it. How una see am? Normally, life, they say 20 friends cannot be together for 20 years. Yes. 20 friends cannot be together for 20 years. It's not possible. For them to complete after complete after 20 years, dem still dey 20 of them. No, some go don, some go don go. Yoruba adage. So this boy dey talk like this. Ah, equator. Somebody dey house of Makanaki because him dey come here sleep. 20 friends cannot stay together for 20 for 20 years. Not possible. Send me your account number. Do you know today you know the reason why they call me RMN, the rich bad man? I will surprise you. Send me your account number. Which bank are you using? No, I'm not like Igwe Eri. Send me your account number. I will do something. Say you do That thing you want to say, don't say it. You already know. Na your father lie na why you. But so down to Asake, it's a normal thing in life. It's a normal thing in life. So the friends no suppose dey vex. The friends no suppose. You no fit call like this. Make I just take this scenario now. This lady wey dem give CEO of this bank. Get one lady wey dem give CEO of one bank. Is it Zenith Bank or so? Yeah. Zenith Bank. You no fit expect say I don dey that level now, I come still dey go dey follow you wey no dey that. E might not even be for any for anything. E fit be say na business. No, no, ma land. Make I land. Hey, Oga, no, you are getting it wrong. No, no, no. I wan, na example I dey give. I wan give you example. Maybe I dey now people wey I go dey meet, CEOs of establishment, top men of timbers and calibers. Now you wey be my friend for about like 10 years or 20 years ago, you still dey this our, you still dey down. I no go dey bring myself down every time for you. Hey, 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 no, I dey try bring something. Opinion. And I dey try bring something. I dey try bring something. Na life we dey. Okay. Na life we dey. Okay. That's why you go see say rich man pikin, before rich man pikin go jam poor man pikin, e dey tey. Before poor man pikin go jam rich man pikin, e dey tey. Because where you wan go jam am? The rich man pikin dey go rich man school, e dey go rich man church, e dey go, all you think about am na big. The poor man dey dey for him poor side. You don dey divert the talk o. No, I no dey divert the talk. Na wetin, na the issue be that na. Na the issue be that. Now Asake, because of his fame and money and everything, you no go expect say Asake go come maybe im former street when he never blow. Okay, ma. When he come now, when he come now, he go come dey sit down for street, dey talk to everybody, dey play. No, because of that fame, you no go do like that. Because if you do like that, dem go misuse am. Wait now. People go misuse am. Oya, wait. Ma no go far, eh? Ma no go far. Make I use Emoji Akpos as an example. Do you know that as Emoji dey like this now, eh? For comedy, him pass some people. Plenty people. Then for music, abeg, no vex. China no pass you for the game. Very well. China pass you for the game. You dey sing China? You dey sing music? No, he just dey use African China. Okay. African China pass China, pass Emoji Akpos for the game. Yeah. Clean the Drunk pass Emoji Akpos for the game. But do you know that anytime Emoji Akpos call China, any of these two people, these two people, anytime, even though say dem dey sleep, they will pick. It depends your relationship with them. Now let's go to this place now. This guy wey dey complain now about Asake na him best friend. Yes. Na him friend. Na him friend. E no get him own busy. Do you know that our oga, CEO Steve Ojo of Galaxy TV, he still get some of him own friends Wey go call am anytime, any day. If dem call am, even if e no pick, e see their miss call, e go call. E go call back. It's that one. So na wetin this guy dey try to complain be this. Say no reply. Do you know what it means that you don reply to message? Dem no dey talk about call now. Like there are, e get as I dey busy. How you wan take busy? Like e get as I dey busy. A friend can call me and say, please send me message. Message. Now for me to say send me message mean say where I dey I no fit talk. Talk. Now when you send me message, it is my responsibility to reply that message. Or I come out, I see your call, no matter what I do as my friend, I should respond to it. So no matter where you reach in life, you can't forget your old friends. That one is. In fact, as I be like this, it is on Saturday, when I go that show, Oritse get one of my police friend, he do birthday. So na two show I play that night. I first go Satellite, come go my own area. When I get to my own area, boys dem, all of us follow start, all of us follow dey. Eh? Dem know where I dey today, dem no dey am. But I no use am as an advantage say I don grow. Now, I draw dem come close. Sorry to interrupt you. Let me pick a point from your home. Maybe that's where you are driving at. There are some old friends that now take, they don take you because you're big. They find fault. No be because you no dey attend. First of all, they go say, if he no call me, I no go call am. That one. Na dem no call you o, but na dem go complain say you no dey call person, forgetting that you're big. There are some of your old friends, because you don make am somehow in their house, they are envious, but they don see it as envious. You come to a party, you are busy, you never see them, they dey look say, he see me, no greet me. Now that one is your own personal business. I come to a party, you be my friend. You first see me, you pretended not to see me, dey wait make I see you. I fit no see you, you fit dey think say I dey look you, but I no see you because people are many. Many. It's left for you to come and meet me. Ah, my guy. As older, when I say, oh, you know those kind things. Na when you come meet me and I didn't reciprocate, you go now know say maybe I dey fall for you. But not for you to judge in your mind say this person don get money. Some people are like that, and that is a different thing from. But not checking on your friend or visiting your old places. As I dey so, e get some place wey be say night sef, I kuku be simple person, I no sabi do all those. I fit park my motor sef, dey decide to trek. I will tell me and the don do don trek to Ikeja, wey some people dey look us say, ah ah, no be these people so, una no get motor. I look the man, I look am say, I tell John, if I tell this man the car wey I dey drive, say e fit go cry for house. You understand? The fact that we decide to do it no mean say. I will say this for free. I will say this for free. The friend you have when you have fame is not your friend. Yes, it's those one that know you when you are nothing, and then be your friend. Make we no too do here. We have one more so that we pick call.